mui je hodan hobar sangor, siyan olode tumi hobor po, British government-e Bangladeshot terrorist attack oi pare gurinei ekkan alert jari gocche. Te tumi aro dekko je Bangladeshot, at least Khagracharit, ekkan music program army-une organize gotton. Siyan organize gottonne olode 10 December. Te se je 10 December program age, jara sunor, Parbotto Chottogramot, Khagrachari districtot, mor tomaidu ekkan request olode, sei 10 December programanot no jiyo. Ekkan olode security reason, jiyan khub important, jehetu British government-e already security alert jari gocche. Secondly olode 10 December olode Manobadhikar Divos. Goda pittimit manuchchune jidu jidu manobadhikar longhon oi, sidu manobadhikar longhonor biruddhe sobha somiti program guribak. Ar ei Bangladeshor je army une agon, tara international community-re degebar sadonde Parbotto Chottogramot bek thik, tara nach gana loi hinoi besto 10 tarigot. Te Parbotto Chottogramot se je dol odo sat, je community odo sat, ami bekkune hobor pei, sidu manobadhikar obosta thik noi. Bana Parbotto Chottogram noi, Bangladeshot honoitte se jagan thik noi. Te senotte mor bekkuno idu request olode, jara nije manobadhikarot hoito longhonor victim no, ba jara victim oyo, sei victim unor memory-tte tarare shraddha gurinei ei dhoronor je bhaotabaji program army une organize gotton, se program anit participate no gojjo, apart from hinamoi tomar je safety, security question an age. Te icche mui je sidiyen bepare alochona guribar sangor, siyen olode gelle hille redot, 7 tarik Decemberot, British je deputy foreign minister age, jiber responsibility te more ekkan sidi dikke. Te se sidiyanot jiyen likke, siyan olode, mui Ingrejiyan no hom, Chakma hodadi bujei dibatte hongor. Te Indo-Pacific olode India, Bangladesh, ar jodokkani desh Indian Ocean-or serittedi age, siyeni te minister in charge. Te minister bo jibe personally me hinamoi jobab di, te hotte mui je 14 tarik November-ot Bangladeshor situation-o ugure tare je sidiyan padeyong, se sidiyanor te uttor der as hinamoi Minister for Indo-Pacific. Te jekke Bangladeshot visit gocche, mui jiyan already hoyong, 16 tarik, 17 tarik. Te je UK government, British government-or je ikke tara political process age ebong economic process age, jen reform gotton, security plus bebsa related lonei loi te Chief Advisor Professor Mohammad Yunus ar Foreign Affairs Advisor Touhid Hossain loi alochona gojje. Ebong te student loiyo dega ojje, ar political party representative loiyo Britain-or je support age, Bangladeshor je democratic recovery age, siyano ugure tara loi hoda oye. Te je hodan hoye, siyan olode interim government-ore Bangladeshot shanti ebong law and order situation improve guribatte tara support janiye, ebong jedokkani manobadhikar part tara siyan completely engage goron. Ar last-edi te je hodan hoye, siyan olode tara United Nations-or work je jinissan age, hamani age, impartial ebong independent fact finding team, jate tara human rights violation anire address guri paron, tara siyeni support goron. Te ei jinissan jiyen ecche, siyan olode 14 tarik November-ot, ami jekke hobor peyei, mane British Foreign Minister Catherine West te Bangladeshot dialogue gotte, in fact, Western country-tun first foreign minister hisebe visit gore. Ami siyen raise gojjei. Te je sidiyan age, briefly je ki issues ani age, ami siyeni highlight gocche ebong tuli docche, ebong se loge amar ekkan bor report elo, jiyen finally ami 100 days report hisebe sabiye. Te ami siyot je jinissani raise gocche, siyeni olode Bangladeshot je situation age, siyot Western country ani, in particular British government-or intervention-or proyojon age, specially je UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk-e je 30 tarik October-ot tar je visit-tan elo, visit-tan conclude-oniyo je recommendation-ani diye, se visit-tanor recommendation-ani implement guribatte. Ebong ekkan key recommendation olode, siyan olode je Bangladeshot je transitional justice age, se transitional justice process-anore support guribatte country office establish guribatte, UN-or country office establish guribatte jiyan demand gojje UN High Commissioner for Human Rights-ore, ami hoide British government-or siyan support gorana uchit, haron ultimately se dhoronor country office ele Chittagong Hill Tracts-or manuchun jiun always excluded on, tarayo benefit obak. Te ami se je transition process-an age, se transition process-anot main main problem Bangladeshot se jinissani tuli dhojje, specially Chittagong Hill Tracts-o ugure. Te onek somoy ami ei jabot degi eji je Chittagong Hill Tracts-or issue-ani age, siyeni bor bor international organization-une tara jekke manobadhikar bishoyani tuli dhoron, Chittagong Hill Tracts always bana iggo paragraph paide ba iggo sobdo, minorities plus indigenous peoples. Te senotte je jinissan age, siyan olode ami judi hoide oi, bile ei Chittagong Hill Tracts-ot equal priority di pare para, ami senotte se issue-ani raise gurir. Te ami je jinissani raise gurinei guri degiye, siyen mui ekkere briefly hongor, siyeni olode Bangladeshot prai 2,71,000 manjo ugure ei jabot, mane 5th August hoite 31 October porjonto case file gojjon. Shot shot journalist-or license seize guri don, ar at least 70 journalist-or biruddhe criminal case file gojjon. Ebong ami je jinissan degiye, siyan olode Chittagong Hill Tracts-ot je 19 September hoite 1 tarik October age, sei October-ot almost sejjon, at least sejjon manuj mara pojjon, Jummo, almost siyot 75 indigenous manuj jiun agon siun ahoto oyon, ebong prai 142 chan ghor puri jiye minimum. Te siyen degiye de olode Hill Tracts-ot nuo government-or ejana poredi ei dhoronor violation bej bari jiyegoi. Ar je jinissan degiye siyen olode at least 1090 an as per Prothom Alo report, ar 2000 as per Hindu Muslim je Oikko Porishod age, se Oikko Porishodor biruddhe ami degiye. Ar ami je jinissan degiye siyen olode je Bangladeshot age, sidu hono independence of judiciary nei, judge-un bekkun hinamai tara protest guri guri replace guriyon, te jar phole niyai pana harotte mushkil oi pojje. Te ami je jinissan degi dei, siyan olode Bangladesh government-e, specially je Yunusor government age, te je Jamaat Islami age, fundamentalist-un age, sigun noi mili noi mili je indigenous manuchun agon ar je minorities-un agon, tara odhikarani sej guri der. Te mui details-e report-anot no jem, haron siyen bohut lamba report. Ami British government-ore jiyen request gojje, siyen olode Bangladeshot transitional justice lage, se national reconciliation lage, se reconciliation an somjota an bana hono Bangal Bangalunor moddhe no obo, Awami League versus bagiyun, 14 party alliance bagiyun noi, siyot hinamai Hill Tracts-ot je indigenous manuchun agon, tararo lage. Te senotte ami je jinissani tattun demand gojje, jiyenore ami stress gojje, siyan olode transitional justice system an Bangladeshot suru odo. Siyan Bangladeshottun gom, haron tarar je mane hingsamulok politics age, siyan sej guribatte Bangladeshot, you know, jikkun dara jana bekkunotte gom, transitional justice-or proyojon age. Karon Awami League amolot baki bek political party sej, Yunuso amolot bek political party sej, ei je hingsatmok politics Bangladeshot gotton, ami hi de siyan jodi transitional justice system an jodi suru no oide oi, te manuchune odhikar pedak noi. Te ami siyanot je hodan hoyei, siyan olode, first of all olode, UN High Commissioner Office jiyan Bangladeshot age, siyan Chittagong Tracts-ot unrestricted access sumutto tarare hinamai establish gorana. Chittagong Tracts Accord okkhore okkhore in letter and spirit implement gorana. Ar OHCHR, jibe Office of the High Commissioner for Human Rights, jiber mandate bana 5 August hoite 20 August porjonto jibe investigate gorer, tarar investigation ani bare dena, jate 19 September hoite 1 tarik October porjonto amar je violation ani oi, siyeni address gorana. Ar je report tan Additional Commissioner, Deputy Commissioner Chittagong-ot Mohammad Nurullah, Nasrullah Nuri, te jiyen investigate gojje, se report tan publish gorana, ar je minorities unore agon, se investigation ani, violation ani investigate guri dena. Te aro onnanno political recommendation age, mui se political recommendation anit no jei. Te ei je issue ani ami raise gojjei, mo hisebe British government-e seriously loye, ebong British government-e seriously loye ine more se response an don. Otherwise, British government-or mane hono proyojon nei go non-governmental organization-ore response dena, judi tara se jinissan credible no pande oi. Te ei bepare je British government-e amar request-e intervene gojje, mui se bepare mui aro hodokkani hoda hobar sang. Specially je second topic-ko, ei British government-or ei sidiyanor bittite amar Jummo unor hi gorana uchit. First of all, mui je jinissan hobar sang, siyan olode ami jara internationally agi, India-tte, Australia-tte, Canada-tte, siyan Rights and Risk Analysis Group-ottun ok ba Global Association for Protection for Indigenous Peoples of the CHT ok, ami ama hamani dole dale guri jer. Te tumi sinte guri so, mui bar bar inform gorongor, mo Facebook-ot jara follow up goror, ami hon jinissan successfully no guri. Adar 19 tarik, 20 tarik September-ot jekke ghotona oye, sekkettun duri not only Government of India, jibe is interested party, Bangladesh-o uri, ami tumi hobor po, diplomat-unore Delhi brief gojje, jiyan Parbotto Chottogramo itihasot no oi. Se poredi, jekke High Commissioner for Human Rights October-o sejodi visit gora gelo, se report-tan ami amar jinissani tuli dhojje ebong se jinissani reflect oye. All Party Parliamentary Group, British Parliament-ot first time in the last 50 years ba Bangladesh sadin ona por hoite first time British Parliament-ot je GAIP CHT age, ekko separate chapter lega oye. Te se pore je ami Scottish Parliament-ot submit gojji, jiyen ekhono no eje. Ar ikke tumi degor khud British Foreign Minister-e amare response der. Te it means ami on the right track. Te senotte mui je jinissan hobar sang, se jinissan olode amar moddhe unity no thanai, priority jinissani set out guri no paranai, ami bohut somossar puri agi. Te tumi judi mo sidiyen so, jiyen ami sidi lekki, ebong mui jiyen holung, Bangladi onubad guri dong. Siyot sattan attoan demand elo, sittun seran demand Chittagong Hill Tracts related. One of the demand olode Parbotto Chattogram Chukti, letter and spirit, okkhore okkhore implement gorana. Te siyen do mui mone goronge Bangladeshot jigun political party agon, siyen sorkar ok, Jonosonghoti Somiti ok, tarayo settoman hinama bideshi government loi raise no gotton. Mui ei jinissan hobar sang, Parbotto Chattogram Chukti do hono ekko political party noi. Siyen do Jummo jonogonor bekkunor ekhon, bekkunor effort-or phole se result-an ecche de. Te siyen hono ekko particular party, hon bana signatories-unor party iye noi. Siyen Bangladeshor jigun jonogon agon, sigunor behalf-e Bangladesh sorkare sign gojje. Parbotto Chottogramot jigun jonogon elak, including Bangalun sumutto, jigun puron Bangal, sigunor behalf-e Jonosonghoti Somiti president-e sign gojje. Te se accord hono ekko particular political party noi. Te senotte mui je hodokkani ami je mispriority gurinei guri, mispropaganda gurinei guri, ami hi guribong hon jagat siyan ami guri nw pari. Te siyanir phole hi oi? Ami je jinissan buji nw pari, amattun je jinissan bujana uchit. Ami do hono Bangladesh sorkarore on our own pressure dinei di CHT Accord implement guri nw paribo. 27 bojor dhuri je se still siyan nw parir. Te senotte ei sujogot jiyot Bangladeshot je change-an soler, sei change-anot je bek bideshi company-une hinamai implement, intervene gotton di, sei intervention-ot ami jodi sujog lonei loi ama accord-tanir hoda ami jodi tuli no duri di oi, te sale honna tuli dibo? Tumi nije hobor po, me idu Delhi-t hinamai European Union-ottun hinamai office-ot delegation-ottun hi honne, European Union-o delegation, bode aste tarik 9 tarik November-ot Chittagong Hill Tracts-ot visit gojje goi. Hintu EU delegation-ore Bangladesh Army-une ebong Bangladesh sorkare CHT Regional Council-o chairman noi meet guribatte no don. Te it means tara je Chittagong Hill Tracts-an age, se jinissan tara internationalize ok, se jinissan hinamai no san. Te ikke ami pochondo guri ar pochondo no guri, se jinissan olode Mohammad Yunus-e tar priority CHT ure ekkebare hinamai clear gojje je CHT accord-o ure puron accord ok ba nuo jodi accord ok proyojon oi, te hissu no guribo. He will not do anything. Te siyan honna guribo? Te next poroborti elected government. Te at least jodok bolon ponjo interim government hai, siyan 6 maj tok, 9 maj tok, 6 bojor tok, te hono hissu implement no guribo. Te it means amattun Yunus-ottun ar hissu pebar nei. Te ikke Chittagong Hill Tracts Accord implement no oi. Te siyen hi signatory debe JSS-or failure? Absolutely not. Accord implement guribar capacity olode ekmatro Bangladesh sorkaror. Te Bangladesh sorkare jodi implement no gore de oi, te sale siyen do hono Jonosonghoti Somiti gotona dhurine dhuri Bangladesh sorkarore gure no paribo. Tumi jodi Indiat sode oi, amattun diyen Supreme Court judgment age, 1996 ar 2015, Chakma unor je citizenship application ani age sini process guribatte. In fact, 2015 September-ot je, 17 September 2015-ot je judgment elo, hoyede 3 majer moddhe bek Arunachal Chakma unor citizenship application ani process gorana. Te ekhono porjonto se application ani ami process guri no parir ultimately. Supreme Court-or order thaniyo. Te hono ekkan jinis jodi siyan nijor khomotar baire oide oi, te siyan do responsibility hinamai nijor no onei oi, onno jonore dena uchit. Iyot jodi haror jodi thaide oi, se responsibility an olode Bangladesh government-or. Te senotte siyan accord-tan disown gora no pore. Je sorkare je implement no gorer, borong se jinissane ami hinamai jodi ownership loi di oi, bele iyen ei stage-e jodi no oi di oi, te ami hondokke guri guribo. In fact, mui je jinissani hoi jongor from the beginning, at least from 19 September-ottun dhuri, je jinissan hoi jongor Bangladesh sorkar idu ebong Parbotto Chottogramor jigun political party agon, jiune Jummo unore represent guribatte hon, siyan olode accord jodi implement no oi di oi idikke gurinei guri, Jummo une sana sotteyo sale, we have to find ways. Amattun ekkan nuo pot dhora puribo, siyen hondokke guri implement guri paribo. Te se senotte mui je hodan hongor, siyen olode amattun realize gora puribo je Parbotto Chottogramo accord-tan jiyen age, Yunus-e hissu guribar no sai. Sheikh Hasina government ebong baki bek government-un je jinissanit ami nuo piyei, bele regional council-o ikko nuo, sibe completely unconstitutional declare guri dilak. Te Se poredi je Hill District Council un agon, siyen je nuo power ecche, permanent resident honna, separate voter list honna, land ownership honna pebo, se jinissani je iyeni ecche, siyeni hinamai illegal code-or maddhome guri di. Tumi jara puccho mo Facebook post ani, mui ekkan bektigoto experience hoda hotte. Arunachalot jekke Chakma unore ekkore mari mari pidi pidi 94, 95 ot dabadon, Arunachal Pradeshor MP une, MLA une ekkan siddhanto loyon. I think 6 September 1995, mor mone hoide. Tara hoyede bek Chakma unore jodi 31st December 1995 or moddhe Arunachalottun nigila no oi, bek Arunachalo MLA un en masse declare guribak. Te Bharat sorkarotte siyen challenge olode, jodi bek MLA une jodi resign don, ar hiyo jone jodi contest no goron, se ekkan birat constitutional crisis oi jabo goi. Plus, siyot China hinamai demand guribo goi. Te se muhurte National Human Rights Commission already establish oye. National Human Rights Commission-ore Prime Minister Narasimha Rao office-ottun advice gojjonne, tumi jene je iyen Supreme Court-ot jo. Chief Justice Ranganath Mishra, jibe just, mane, Congress-or politician Loknath Mishra, Governor elo, Minister elo, tar bhei elo. Te Paris-ot jeye de sittun amare phone gojje, ami ekko NGO-t ham gottong sekke, bile amar loi dega gotto, Arunachal loi clarify gotto. Se petition-an 2nd October-ot file gojjon tara, 1992. 6th January, 3 major moddhe judgment ei jiyegoi, hearing sej oi. In between Supreme Court-e stay lagei diye. Te it means hi? It means Arunachalor khetre je manuchchune amare ekhono porjonto accept guribar no san, tara baddo oyone Supreme Court-e hinam order dinei di, no ole tara contempt of court-ot pollakkon di. Te senotte amattun je jinissan bujo poribo siyan olode bohut jinis sorkare jiyeni nije guribar no sai, te court-ore dinei di gore. Ebong I am quite certain je Bangalune jene je file gojjon, siyunore DGFI support gojje, BNP support gojje, Awami League support gojje, bek jinissan. Te we have to be realistic. Amattun ekkan nuo jinis gora poribo. Te sei reality an ami recognize no gurir. Aro ekkan reality, se aro ekkan reality olode, ekottanor siyan olode legal part. Aro ekkan jiyan executive part age, jiyan sorkare implement guri pare, siyan olode, for example, army camp ani withdraw gorana. Jiyan tara no gotton, siyan do from day one no gotton. Te siyan jodi oi thai, it means je legal part tan elo, siyan side guri don, ar je executive part tan elo, siyan implement no gotton. Siyanotte hono Jonosonghoti Somiti dayi noi, siyanotte hono UPDF dayi noi, siyanotte hono JSS ML Larma dayi noi, siyanotte hono UPDF Gonotantrik dayi noi. Sorkare sele edikke edikke guri pare, sorkare no sai hine ei obostai ede, te ekottan jodi ei obostai thai di oi, hoyto ami chesta gottong ekka ekka guri parlongun, kintu siyanotte to hono ekko particular political party, particular leadership dayi noi. Yes, ami jodi ekottor onei jodi amar identity, agenda an thik guri pattong, hoyto aro ekka bej pressure guribong. Te senotte je reality an age, se reality an ei hi hobo amattun accept gora poribo. Siyot je hodan hon, mui je presentation an dun, argument anjone regional council ebo hitte soler. Jehetu ekkan sub judice stay age, mane judgment an implementation or stay age, te senotte siyen hinamoi regional council o soli age. Te siyenotte yo vote no or, siyenotte separate voter list no or, permanent list no or, et cetera. Almost goda agreement an except executive part ani implement oi no pare, jotokkon porjonto siyan ugure Supreme Court e judgment no de. Te tara jonommo judgment no don bile hi ami jonommo hanging obostai thebong na? Obviously not. Te senotte je situation ani ke arise oye, siyan olode Hasina porana poredi poristiti change oi jiyegoi. Ebong manye bor bor shokti ani jekke hujje bajebak, ami ei siyot hoyto ekka guri hona badati odi. On our own, ami hono se jinissan hinamoi determine guri no pari. Ebong icche je British Foreign Minister je uttoran diye, ba All Party Parliamentary Group e jodi raise gorette oi, ekkan jinis monot ragiyo, bana jodi Chittagong Hill Tracts ugure mui jodi sidi legonge oi, they shall never respond. Ebong situation an jodi najuk no odo, jiyot international attention no thebo, bana CHT ugure hinamoi amare raise no guribak. Te it means what? Amar olode Chittagong Hill Tracts-an goda Bangladeshor je crisis-an age, siyanor moddhe bore de potte. Te siyot hi hojone no mucche guri, jodi honde oi, "Are Hill Tracts Accord do baji age, Regional Council age, ministry age," ami hono ministry-tte fight no guri. Regional Council-o tara side guri don. Ami odhikarotte fight gojjede. Se odhikarani olode Regional Council ekkan amar je supervision gorana bagi district council-or, siyan ekkan odhikar. Aro ekkan odhikar olode permanent resident honna obo, sibe jodi amar chief-o, raja-bo, headman-o jodi identify goronde, siyan amar ekkan power. Ar se jodi permanent ownership, resident odo gele land ownership de bore de oi, siyan amar ekkan power. Sei je jinissani age, siyeni guribatte jene je accord-tan peye, main value-an olode siyen, hono doptor gorana je jinissan noi. Te senotte hi hojone jodi implement guribatte jene je misinterpret goronde oi, tarare no sunno. Please, mui aro ekkan hongor. Hi hojone jodi ene misinterpret goron, tara no sunno. Tara honodin, I am sorry, mane hona uchit noi. Tara honodin ikko diplomat-ore bring down in their lifetime. Ek siyen. Tara honodin court case file no goron. At least constitutional issue guri. Mui at least ei jinissan hoi parong, Bharat, Bangladesh, pittimi juga, mui jedokkani constitutional validity, constitutionality guri Bharatot jiyeni file gocchong, hono Changmai file no goron. Even mui hoyekdin age diye tuli dong, Supreme Court-e hine majje judgment an diye, goda dechano uri, prisoner-ore hon dokke uri legal aid diba. Te I know, at least bagi unottun bej mui se jinissan hobor pang. Te senotte je manuchchune honodin diplomat-ore buji brief no goron, je manuchchune honodin court-ot case sinamai file no goron, but jiunottun hono subject expertise nei. Haron subject expertise hono bana nijor somossyan nije hobor pana noi. Subject expertise olode goda bekkani ure tor issue-an hi. Se subject expertise nei manuchchune jodi hoi thande oi, siunor hinamai influence no oiyo. Ami Chakma-une je jinissan mone guri, se jinissan olode ekka je Bangla ligi jane, ekka je thatta guri ligi jane, ekka manjore jibe character certificate dibo, sibe bujje. That is not the way the whole world functions. Siyan sidikke noi. Mui senotte je hodan hobar sangor, siyan olode mor sedene hona uchit noi, hintu hodokkani jinis jodi hinamai manyo idu hoiyo no jai de oi, siyan clear noi. Icche do Bangladesh sadin oye duri ami andolon gurir. Hoibe Chakmare e jabot foreign minister-e reply di. That too British foreign minister. Tara dokke diplomacy pittimit do hiyo jone no janon. One. Ikko British Parliamentary Party report-ot icche 50 bojor dhuri tumi degi iccho. Ami NGO report degi icche, Parliamentary report-ot dekko. Me legi dile doi do, I'll be very happy to, you know, correct myself. Mui do no deong. Diplomat-tune ami dagilong. Goda bek diplomat-tune hinamai jiddun ne jiune interest agon, mane Asia ok, Africa ok, sunibatte elak. Te ei je jinissani ami jiyeni guribar se siyeni hi? Siyan to ami hono ekko particular amar hujje no raise no guriloi. Amar goro hujje to ami raise no guriloi. Ami hi raise guriloi di? Bangladeshot somosse, amiyo somosse an agi, te bana Bangladeshor hoda sinte no gojjo, ama somosse ano tumi bore do. Ei siyanor approach an olode amar je jinissan age. Te ikke jodi ami correct step no nei je, manuchunore jodi dole dale bujei no pari, bile ekottanor status si. Mui once again hobor, ekottanotte status-otte to hono ekko particular neta, dol, jummo uno torobottun do at least dayi noi. Tara hujje baje batte sini hoito hon. Mor sogedi olode simple. Accord implementation-or daittoan olode sorkaror. Te sorkare jodi no gore de oi, siyot amar hissu guribar no thai de. Bana siyot bili noi, pittimi joga sorkare implement no gore hini hujje oi de. Otherwise dok bilon, Palestine oi nama independent desh oi gelun doi. Te we have to be realistic. Ami amare blame no guri, no guri, amattun je jinissan gorana uchit, siyan olode, yes, iyot Bangladesh sorkare hinamai dayi. Te senotte amattun je jinissan buja poribo, amar iyan ekkan opportunity. Ami amare identify no guri, no guri, amar je ekkan democratic space age, jiyan ami jabotri debate guri no paribong, amar moddhe alochona guri no paribong, ami ekkan surahat jinis je gom podot lungi no paribongoi, huban correct pot hinamai lungi no paribongoi, sedokkon porjonto ami hinamai ei je correct decision loi no paribong. Tai tumi ikke sinte guri so, Bangladesh sorkare hi gojje de? Bangladesh sorkare gojjede olode Bharote iyeni gorer. Te ikke hi oye? Ikke oyede olode ekkan jinis. Siyan olode British government-e sommegi. All Party Parliamentary Group sommegi ebong porsu 2 tarik, porsu din, porsu 2 tarik British Parliament-ot birat debate oye. Tumi jodi hiyo jone sode oi ba me inbox-ot legode oi, mui goda debate-tani hinamai padi di parim. Te British government is as much concerned as India. Te senotte British Parliament puro British government hile di jiyegoi. Te British government hena hile di gelo goi? British government party hile di do ami submit gojje hini. Tumi GAIPCHT page-ot so, je British Parliament-or All Party Parliamentary Group for Commonwealth je report-ton age, dui tritiyangsho report do ami lekke de, Changma-une lekkon de. Mui lekkonge Rights and Risk Analysis Group-o torobottun, GAIPCHT torobottun ami bekkune lekke de. Te it means hi? Ami British government-or policy change guri de. Of course, Hindu Buddho Oikko Porishod-o elo, fantastic, tarayo tara submission ani don. Te it means hi? Ami, we are capable. Te icche jodi ei capability an ami jodi sujog loi pari de, tumi Bangladeshot tumi so, icche binye, Bangladeshor je foreign advisor age, Touhid Hossain, hi gojje? Touhid Hossaine hoyede, hinamai dagi duge British High Commissioner Sarah Cooke-ore dagi duge hoyede, tumi hitte ama ugure debate goror. Tar je choritroan degelo, siyan olode te puro Sheikh Hasinattun bej hinamai dictator. Ekkan bideshot hoyekko parliamentarian debate gotton, tui hene protest guri paribi? British Parliament-ot do ambassador-ore dai paribakke. Foreign minister-ore, Britain-or foreign minister-ore dai paribakke. Ar tui siyot hotte ama ugure alochona no gojjo. It means iun A, B, C, D hissu hoi no paron. Te senotte ei je iun A, B, C, D hoi no paron, iuno pisone jodi ami thei di oi, ami bipodot poribong. At least amar hono odhikar tara didak noi. Mui do ei hoda no hom, interim government-ot bohut manuj agon. Tara tara iyeni thik guri no paribakke. Forget about us. Tara tara iyeni thik guri no paribakke. Ama hoda hinamai bad do. Te senotte ei je iyan age, siyan olode amattun future-ot je jinissan gora poribo, siyan olode ei je change poristiti age, mui bar bar repeat guriba no sang. Ami je jidu agi, sigunor position tumi bekkune hobor po. Mui bas ekkan hoda hom. Siyan olode Bangladesh-ottun jodi hoyek lakh Hindu ejon de oi, thei no parinei ottachar gurinei guri, India joli jebogoi. Joli jebogoi karon olode goda North East-ot anti-foreigner agitation age. Te siyen do already Mohammad Yunus-e khomota lobar agedi hinamai humki di. Seven Sister bile hinamai te hinamai hotta guri dibo, jolibo di ai. Thik age? Te it means hi? Bharote do tar own safety security te sidu jidukkun minority agon, Hindu ar Buddhist, Christian, jigun tara odhikar rokka guri ebo de. Tara jodi odhikar rokka guri no pare de oi, sale hinamai Bharot hinamai Tripura ho, Meghalaya ho, Assam ho, je manuchune amare support gotton di, siyen Tipra Motha ok ba onnanno political party ok, tara nije oppose guribakke, jodi lakh lakh manuj jodi sommon de. Te India-r interest-an olode hinamai ei jinissan olode ekkan decisive. One. Second, Bangladeshot je jinissan soler siyan olode griho juddo. Ikkettun dhuri noi, 75-ottun dhuri. Mujibur Rahmanore mare feleyon, Sheikh Mujibur party bondo. Te Ershade elo, Ershade ejana poredi hoite, ba tar porana hoite, jekkettun dhuri hinamai BNP Awami League politics suru oye, hakke tare mare felana, hakke otare mare felana, jekke hinamai Awami League power delo, BNP no de, even BNP jekke power dicche, Hasinare hinamai hi hobo, Kirbiya sungto hinamai bomb blast gurinei mare felebar sigon. Te jekke power delo, te BNP re hoti dilo, ar ikke jiune ecchon, tara do almost policy olode ei dobo hinamai hi hobo, netrir party re hinamai dongso gurinei guri tara thana. Te jodi no paron de oi, te sekke tara ekkani. Te it means Bangladeshot ekkan birat crisis soler. Siyen tara hondokke guri resolve guribak siyen tara issue. Ama hodan olode ami hondokke guri se jinissan recognize guribong. Te sei prosonge mui diyan hoda hobar sem. Tinan hoda hobar sem. Ekkan hoda olode CHT Act jodi implement no oide oi, amar je task-an obode, siyan olode Ami siyan hondokke guri implement guribong, ba sittun ekka bekken ebong. First of all, priority. Jehetu tara idikke guri implement no gotton, te ami siyot jodi power-ot boi thei de oi aro 27 bojor, 56 bojor, ba 45 bojor boi theleyo, Changmaunore se post ani didai theleyo, tara still implement no guribak. Ta amattun onno ekkan upai dhora poribo, onno ekkan upai olode ei hujjeanot, ei je bejalan age, siyottun hinamoi opportunity lona. Sei hujjet ami always opportunity loye. 75-ot loye, se poredi jekke hujje bajeyon, sekkeyo loye, te se no do hoito ekhono no olo. Hodokkani jinis hoito ami nije nije create gocchi. Te amattun ikke se opportunity an lo poribo. Te sei prosonge ami jodi sei di oi bile ami iyan age, amattun olode ekkan mistake jodi oi thai di oi, we have to learn. Jiyan nijor khomotar baire, siyan jodi poredi mistake oi di oi, ba siyan jodi bhul oi thai di oi, siyan sikar gorana hono hinamoi manuj hono sigon no oi. For example, ami hoito realize no guri, hoito sekke Bharotottun hoyon, ba hoi hinamoi hi hobo manuchchune, ba onno joneyo hoyon. Amar moddhe ekkan je jinissan executive iyot hoito ami siyen chinte guri no pari, ba siyen hoito amar khomotat no elo se muhurte. Siyen olode ama manuchchun firi jebak, Shanti Bahini-un. Phase wise Bangladesh Army-uneyo withdraw guri pat. Te in good faith ami jiyei, te siyenotte hena Bangladesh government-e betray gocche, Bangladesh Army-une betray gocche. Operation Uttoron guri gurai. Otherwise, tara jodi ekottan implement gottak, Shanti Bahini-un firi jana pore jodi Bangladesh Army-un withdraw gojjon. Te it means amattun ekkan siyot sigibar age. In future, lega theleyo iune legan hinamoi hi hobo, implement no goron. Te it has to be gradual, siyot ekkan lesson age. Te ei je 27 bojor ekottan je implement no olo, ba no or, siyottun ami hi sigi pari? First issue an olode siyen. Second issue olode, ei je hujjianot age, tumi hobor po, aro repeat gore para, ei dejor manuchchuno hodan tumi bar bar sunor. Te se je hodan age, siyan olode ami je jinissan hobar ser, siyan olode tumi tomar loge loge hujje baji baji no thakko. Siyan honoittet no lungi goi. Tumiyo nije hobor po. Te siyan jodi tumi jodi ekottor oide oi, mui je hodan hoyong, se jinissan olode ami necessary condition create guri pari. Jodi se opportunity an tumi jodi no dhoro de oi, ekkan jinis mone ragiyo, Chakma une hono bek jinissani ba Hill Tracts manuchune bek jinissani, tara hono determinant factor noi. Tara hono determinant factor noi. Se je political party odo sar, se determinant factor olode siyot je ekkan international politics age, se politics-ot jodi jindi aba soler, se abat jodi hinamai hi hobo, ja no oide oi, ar siyeni jodi hinamai salakimi gurinei guri bigger picture bo degi no parinei jodi hono ekkan oide oi, sale dogon ole diye bade siyot puro wipe thai siyon doi. Wipe thai siyon doi. Se jinissan tumi hamakkai monot ragiba. Te mui once again se jinissan repeat guribar sangor. Aba loge loge ba srotor biruddhe jibe jebo. Boro srot, Bangladesh srot noi. Bharot srot, hoyto China to some extent part of the srot, hoyto America part of the srot, UK possibly tar stand already te change gojje. Tumi dego, UK is the only country after India je edok hinamoi firm stand ejar. Te siun hoyto part of the srot. Bangladesh srot noi. Bangladesh olode hinamoi bana khetro. Game helibar khetroan. Te se game helibar khetroanot je srot age, srotor biruddhe jigune jebak, somoy moto jodi decision loi no paro, sekke hinamai birat bipodot poriba. Sen ekkan nischit. Je bipodot potto san, ei jinissanot, sen jummo unor khoti de. Je bipodot potto san, se individual ok, organization ok, je manuccho bipodot potto san, je dollo bipodot potto san, ei srottanot se khotiyan oide amar. Te senotte please grow up. Tumi dangor guri sinte goro, bigger picture bo sinte goro. Tumi jodi bigger picture bo sinte no goro de oi, se mui je hodan likkong, ami huo bengoni oi tene te, ami hinamai jekke somudror deu ebo, se huobo tumi sin peda no oi. Te se jinissan carefully note goccho. Te second ba last point jiben hodar sangor, siyan olode ami genuinely change guri di paribonge. Ei je hoda holo, Jatisonghot mission ok, All Party Parliamentary Group ok, Scottish Parliament ok, British government ok, European Union diplomat ok, even Bangladesh je National Human Rights Commission o chairman unore fele don ek somare. Pajo jonore je November 7 tarik resign gore badi don. Bangladesh Manobadhikar Commissionore ekkore Global hinama Association for National Human Rights Institution siyottun ekkore hinama suspend guri de nigile dibatte Afghanistan ar Myanmar or je commission age, sei process an mui shuru gojjong. Case already hinama requested, registered oye. Bangladesh Human Rights Commission ke jibe age, sibe Global hinama Association for National Human Rights Institution jibe age, GANHRI, Geneva based. Siyottun tarare ami hinama check out guri dibo. Te it means hi? It means olode amattun capacity age. Bohut manuj agon, jiun mottun bej connected, mottun bej competent, mottun bej janon. Ami just bana amar je resources ani age, siyenire utilize no guritte. Te senotte ei je British government-or sidi ecche, se sidiyenoi ekkan jinis degai. Ami mone hole sigon oi. Ami mone hole iggo organization hoyekko manye Delhit sali. Mui ei jinissan hoi parim. We are as powerful as Bangladesh government ei human rights-o ugure. Tarare ami certificate di pari di. Ebong se jinissan hondokke guri mobilize guri, sen ami hobor pedi. Te iyen last 50 years dhuri campaign noi. Ami ja campaign gojji, ja support peyei, siyan olode mui jidu agong sittu. Ar European NGO une bohut support gojjon. Kintu ikke jidikke guri ami penetrate gurinei guri, sidikke age dokke guri noi. Hitte ama manuchun bibhinno jagat lungunode. Te monani jodi sigon no gurinei, ami jodi self interest-ottun ei je ekkan oitihasik opportunity ecche, siyot jodi hinamai ami as egottor gurinei guri, harore bhul no deginei guri, harore duj no dinei guri, jodi egottor oi pari de oi, obviously Hill Tracts-ot hissu no oleyo hoito at least accord-tani implement, je accord-tan sign oye, se accord-tan implement guribatte ami ekkan pot sut pebong. Onno odhikar uguredi pebong no pebong, siyen do dega jabo, siyen baad ki baad. At least je jinissan proyojon age, siyen olode je accord-tan sign gotte manye nijor jibon don, shot shot manye mara pojjon, hajar hajar manye soronarthi oyon di, at different point of time, 79-ottun dhuri. Te sigunore jodi ami jodi bolidanani jodi recognize gurinei jodi accord-tan jodi hinamai ami implement guri pari de oi, siyan do ekkan success. Kintu amattun ei jinissan recognize gora poribo, igune ekkano gottak noi de. Igune tara already hoi don, Yunuse hissu no goribo, tarattun hissu pedok noi. Ebong je manuchun agon, siun edok manuj, sorry, siyen hona uchit noi, tara tarar baledi porjonto secure guri no paribak. Te je manuchune nijor baledi secure guri no paribak, te amare hi tara secure guri dibak? Ami do Bangladeshot hono hittet gunonat noi si. Te ami amar hissu pedok noi. Ami jodi se jinissan realize guri pari de oi, de amar ekmatro support olode international community ba regional community. Bohut dej age, ami jiyenire still lobby no guri. Siyen Thai diplomat ok, Cambodian diplomat ok, ami still no guri. Tumi hobor po, ei je ebarot Kothin Cibor dano lokke Bangladeshor je army chief age, Thai ambassador-ore dagi dugai, ekkore birat program, Borbogone dagi dugai, siyot jiye. Ami se jinissanire jodi lungi de oi, it means beyond European Commission ami change guri pari. Amar je jinissan obab, siyan olode amar moddhe hojje, amar je monan age sigon, ami still hinamai je agedi purono hojjeni age, senit hinamai baji agi. Mor hodan arekbar suno, European Union ho, jedokkani Western country age, India, South Asia, jedokkani Buddhist country age, ami lobby gorle, ami jodi dole dale guri di oi, paribong. Sini hono ekjone gore de ham noi. Siyot bohut jone gore de ham. Siyot bhante ole bhante unor role thebo, amar role thebo, jiun human rights-ot agon, siunor role thebo, har hi politician jiun agon, siunor role thebo, bekkunor role age. Te ami jodi unite oi pari de oi, ami hono se 1990 ba 1980 Chakma noi, ba Jummo noi. Bek poriborton oye, amar competence poriborton oye, capacity poriborton oye, amar je jinissan poriborton nw or, siyan olode bana mon manosikota. Te mon manosikotar poriborton noi hine ami onek post degi, jiyeni hono kammo noi. Mui once again hongor, British government-ore mui lekkonge letter and spirit hinamai implement gora poribo. Jekke diplomat-unore briefing gojjong, sekke CHT Accord. Te CHT Accord jodi implement sorkare no gorotte oi, mui jodi sini highlight guri donge oi, so that we know sorkare hondokke guri ham gore. After all, ekkan jinis monot ragiyo. Tumi andolon goror dejot, fantastic. Amiyo do andolon guri. Ami andolon guritte olode Bharat sorkar loi ami Chakma-uno ugure, Arunachalo ugure andolon gurir. Court-ot nitto jei per, senior bureaucrat-uno nitto diga guri per, politician-unore lobby guri per, politician-unor biruddhe hoda hoi per. Ar European Union-o diplomat-tun ebong onno diplomat-tun hi ena bade ecchonne? Obviously, tarar mor porichiti age hine tara ecchonde. Te bana mui noi, bohut manuj agon, jiyeni mottun bej guri paron. Amattun je jinissan, hi hobo, proyojon, siyan olode purono hujjiyani hure felinei, channelizing the resource, hinamai hi hobo, amar je human resources age, ar siyeni jodi channelize guri pari de oi, ami hamakkai successful obo. Hitte successful obo? Last point. Ek olode geopolitical change, aro ekkan olode Bangladeshor je economic condition age, se economic condition khub harap. Hiyo jone jodi economy report tani poro, igo je pittimit one of the most famous rating agency age, Moody's gurinei guri, American rating agency, jara sovereign fund un hinamai rating goron. Te di sapta agi Bangladeshore rating di. Te rating an dede olode Bangladeshor status olode B2, siyan economically tara olode junk status, kachra status. Se junk status an jekke digiba, Western country anittun hono deje Bangladeshot dinei invest no guribogi. Te tara idu hono foreign investment no ebak ar ki. Jedokkon porjonto se Moody's ba onno organization ane tara rating an bari no de, ebong tara honodin bari no didak nai. Te investment finish. Tarar ekkan guri hi economy age? Garments industry. Tumi jodi last quarter or je ei hi hobo report tani so, July dhuri September, Bangladeshot garment industry growth, export olode 5.57%. Bharotor growth olode 13 point something, ar Vietnamor growth olode 15 point something. In fact, je manuchune Bangladeshot jeinei je order didakkoi, bile ami garments hinibong, sigun ki onnanno jagat jiyontoi, except advisor un, jiune nijor sartotte bek thik, bek thik, bek thik gotton, siun bade Bangladeshor economic obosta hono thik noi. Te ekkene ei dependent country, te hudu jedo? Hono manuj do hono ikko dibe manuj noi. 18 koti manjore. Sidu degon de ai mui sange. 18 koti manjore Bangladesh sorkare hoide ami habebong. 18 koti manjor gom ani sogoni. Tel, piyaj, boda hoda do noi silum. Ami je jinissan research guri nebi, pittimit bana diyen dese Bangladeshot gom export gore. Ei tumi jene je bor bor je ei je ruti ani hogoi Bangladeshot restaurant ani. Bangladeshot hono gom utpadon noi. Gom utpadon de bana diyen des. Ekkan olode India, ar ekkan olode Ukraine. Ukraine-tun tara ani sadok juddo obostai. Ar India jodi gom bondo guri thai de oi, hille do hinamai tara restaurant-ot do hinamai tumi roti peda noi. Tara je delicious food tani age. Te we do research, ami guri pari. Ami jodi channelize guri pari de oi, ami jodi egottor onei jodi andolon guri de oi, hissu no oleyo CHT egottan at least 100% no oleyo 90% hoito ami implement guri paribo. Te se hodan hoinei hoi, mor bekkuno idu ekkan request olode, Hill Tracts-o manuchun gai gai noi. Sedin se goi, Hill Tracts-o manuchun dene de. Ami goda Bangladeshot je jonogon agon, Democrat jiune agon, siun Awami League-o dok, 14 party alliance-o dok. Ami mone hole Hindu minority-o dok, ba Christian minority-o dok, indigenous-o hoda bad de, haron ami indigenous. Se agenda-an internationally ami set guritte. Siyan Bangladesh sorkare hobor pai, bekkune hobor pai. Te tonok lorine senotte British government-o hinamai hi hobo, hi guribak hoi nw patton te. Te senotte it means amattun capacity age. Amar bana je capacity-an jiyarot ami pori agi, siyan olode purono jinissani. Time has come, se jinissani guri fele de fele je flow-an age, je deu-an age, jindi jar, sindi jana hinamai proyojon age. Iyot harore hono Sigon digini Facebook-ot ok, manjedi bodnam gurinei guri ok, ba bhashon dinette jeinei je ok, ami siyen sigon gurinei ami hono din hono hitte no lobongoi. Haron after all manuchchune hobor pan do. Mui jodi hoda honge oi, manye hobor pan do. Te hi hojon ekko political neta ini, sibe JSS-ottun ok, UPDF-ottun ok, onno toropottun ok, te do hono unknown manuj noi do somajot. Ami hobor pei do, hone hi hoda hoi. Te ami jodi siyeni gurinei guri, jodi restrain gurinei guri, jodi ami bujei di je pari de oi, why should not we get the right? Ami pei pari, hintu ami jodi edikke guri thei di oi, sigon sigon jinissan loi, we shall never reach anywhere. Te senotte monani onek somoy dangor gora porede. Te se monana dangor gorana do Parbotto Chottogramo manuchchunottun bej do hiyo jone no jano. Mui do ekkan jinis jedokkani case study gojjong, mui do, I am very proud je Hill Tracts-or manuchchune tarar je concept-an anyon. Tumi sinte guri so, bana Chakma no one noi, manye mone hole accept no gottok. Jummo concept loi bekkunore hinamai include gojjon. More or less se jinissan soli age. Ebong siyan manuchun rome rome sirai sirai sumi jiyegoi. Te tumi sinte guri so, se jinissan tumi jodi onno jagat jodi jade oi, nation building jodi North East-ot sade oi, mui tomare ekkan hoda hong. Ei je Nagaland age, 1963 sristi oye. Nagalandottun Manipuror Naga 1963 agedi ele sumi no pannidi. Scheduled Tribe status sai guri donne Rongmei Naga onore. Haron tara 63 agedi bile allegedly no ejon. Te tumi sinte guri so ebel. Tumi sinte guri so. Te je concept-an age, siyan do ekkan dangor jinis. Te amar jodi concept-an jodi inclusive oi di oi, bek community-unore jodi include guribatte oi di oi, jettoman sigon ondo sat, te Chakma jador manuchunore ami hitte inclusive guri no parette? Ultimately, hujjiyan do hono onno jatto noi do. Hujjiyan do amar amar moddhe. Te ami jodi bek onno jador manuchunore accept guri pari di oi, te ama manuchunore ami hitte accept guri no parette? Ar jodi siyan jodi guri no pari di oi, ei je last hi hobo, 75 years, no, more than that, 47-ottun je mistake-ani guri ejir, se mistake-ani guri ebong, te senotte mor bekkuno idu hinamai hujuli olode, it is time to grow up. Ami siyong guro dokke guri ham no guri, dangor oni oi ami jodi ham guri, bana suloni dup gurinei noi, amar chinta dhara dangor gurinei guri jodi guri pari de oi, sekkete successful obonge. Ar jodi ama adamot village politics oi de oi, we shall never be able to achieve anything. Manye amare help gorleyo ami se jinissani no pebonge. Te senotte manye amare help guribatte sadon, siyan hinamai British government-e ok, Government of India ok, United Nations ok, tumi nije nije degor, manye ama issue-ani raise gotton. Unthinkable jinis ikke oi salloi. Te senotte sidikke guri jodi ami jodi dangor guri pari de oi, we will find a solution. Otherwise, ami bekkune hinamai bobishyot projonmo jigun agon, se jinissunore ami dhongso guribong. Ar Hill Tracts-ot jodi Chakma unor, Jummo unor ostitto no thai de oi, bagi jagaganit Chakma ostitto thana bohut didderi age. Haron siyot olode sizable chunk. Mizoram ho, India ho, Arunachal ho, sigon sigon jat bek ami bilupti oi jebongoi. Odhikar pei Tripura. 40 lakh ugure manuj agon. Chakma hoito 1.5 lakh. Te se Chakma unor population in the coming, hinamai bile 50 years obak hoide 2 lakh. Ar ei Tripurar bagi manuj population obak hoide bile 1 crore. Te tui do siyot hudu gele? Mizoramot agon duri 1 lakh 20 hajar. Te 1 lakh 20 hajar mai hugi unor population 14 lakh, 15 lakh. 100 bojor poredi ba 50 years poredi hugi unor population oi jabo 30 lakh, Changma une obak hoide hinamai hi hobo? 2 lakh, 2.5 lakh. Te ei je disproportionality an age, te siyan do ami bek jagat threatened do. Te bek jagat jodi threatened di oi, it is time to think. Arunachal hoda do noyo holuk, edok fight gurinei basic rights an jehetu no per, te senotte we have to think, dangor guri sinte gora puribo, monani dangor gora puribo.